Happy Saturday. Mi ta spera ku bo tin un bon siman, whatever that means to you. Anto ku pa esunnan ku ta enjoying e ultimo dianan di vakantie, like the teachers. Mi ta spera ku bo ta enjoying boso ultimo fun weekend. Aunke next weekend ta bai ta un short weekend, un short week. Dus ta spera ku esei ta duna boso un tiki motivashon to kind of go back into the office. Mi ta spera ku boso a kuida boso mes di solo durante e siman aki pa e hendenan ku have lots of fun banda di lamá. Mi ta kere ku I cannot say this enough, bèrdat e dianan ta ta mustra un tiki cloudy pero tòg sun damage is real. Anto mi no kier men djis in the beauty sense pero mi kier men den e long term health sense. So I by all means hope ku nos a hasi uso di sunscreen ku ta of course also reef safe etc. Pasobra awe nos bai papia di conservacion di naturalesa na Aruba. So para dia pasa ta ta Earth Day. Anto manera boso sa ta topiconan ku mi ta haña hopi interesante pa papia di djele. Internacionalmente ta topiconan cu nos ta wak hopi cos vooral riba social media ta bay bini, pakico ta importante, etc. Pero mi ta kere ta hopi importante pa nos para keto na kico ta pasando riba nos mesun isla, anto kico nos ta trahando riba djele como pais, anto kico cada un di nos por haci pa contribui pa conserva nos naturalesa. So, prome cu mi sigui mi ker bisa danki na mi awesome sponsors, thank you for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Thank you to Total, to La Roche-Posay, to Gain and to Cool FM of course for giving me this space. Awe nos a bay papia cu Aruba Conservation Foundation cu tabata antes conoci como Parke Arikok pero nan ta so much more than just Parke Arikok. Pero mi ta laga nan splica nan mes un djis. So without further ado mi ta bay laga mi guestnan introduci nan mes. Mi ta bay cuminsa cu Tyson. Tyson, tell us who you are and why you're here today. Bon dia, bon dia Carolina, bon dia radio oyente-nan. Mi nomber ta Tyson Lopez, mi ta e Chief Executive Officer di Aruba Conservation Foundation. Mi tin seis aña, aki par di dia seis aña cu e fundacion aki trahando tur dia pa conservacion di naturalesa. E ta un trabao hopi complex, maar e ta just planta mata tur dia of of planta coral tur dia, pero no, e ta un trabao compleho. I e ta un trabou hopi bunita i hopi importante pa naturalesa. Nos awe eigenlijk nos kier a papia un tiki di kon nos ta manehá e areanan, konservashon di di naturalesa riba Aruba en general. Manera bo bisa importansia tambe pasobra e ta importante. Nos nos tambe ta naturalesa, nos ta biba di naturalesa, dus e ta ta algo hopi importante. Thank you so much. Anto nos tin Natasha. Natasha tin un super cool, ami ta haña, ami ta haña. Let me rephrase. Ami ta haña ku Natasha tin un super cool title. Natasha, tell us who you are and why you're here today. Sí, mi nomber ta Natasha Silva, mi ta e Chief Conservation Officer na Aruba Conservation Foundation y mi tin casi nuebe aña trahando pa e fundacion den trabao di conservacion y manera Tyson a bisa e ta un un trabao hopi duro pero e tambe ta duna hopi satisfecho tambe. Thank you. Chief Conservation Officer, sorry, I just absolutely love the name. Yes. Mi ta haña un un titulo hopi bunita, pero mi ta sinti tambe, mi ta scuch'ele, anto un mi ta pensa riba un huge sense of responsibility cu ta bin cu un titulo asina tambe. Por ta mi ta kere di importante si bo por splica nos un tiki di what that really means den un contexto di Aruba, kico kico bo rol ta anto what are what are you chief of you know. Si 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 e ta e ta un trabao cu hopi responsabilidad esey ta ta berdad y birando mas pero por ta Tyson ta papia over di nos tareanan cu e areanan protegi cu nos ta maneha. Pero nos ta wak si, without sounding very heavy on a Saturday morning, mi ta kere tur hende por wak tur kaminda kon Aruba ta desaroyando, e ta bira mas, i esei ke men ku e impaktonan riba naturalesa tambe ta birando mas. I ku esei nos trabou ta birando mas tambe. Pero e ta un trabou hopi bunita pasobra e biodiversidat na Aruba ta basta halto pa un isla asina chikito i basta seko i tin espesienan endemiko ku bo no ta haña na ningun otro pais i esei ta hasi e trabou hopi importante. Thank you. Si mi por just añadi, nos organisashon. a existi caba mas cu 20 aña. Anteriormente Fundacion Parke Nacional Arikok, despues Fundacion Parke Nacional Aruba y awor Aruba Conservation Foundation. Parti di e transicion cu nos ta pasando door di djele, cu a cuminsa eigenlijk 2019, ta e, ja, dus pone un persona responsabel pa e trabou di conservacion. Asina ami como e algemeen directeur bo no ta core tanto tras di e parti organisacion y tambe conservacion. Mi ta kere esey ta un punto hopi importante pa nos, unda cu bo ta pone un stempel cu naturalesa mester haya su prioridad. Y e ora e management attention tambe ta bin ora bo pone un funcion asina cu su departamentonan cu ta concerni tambe e trabou di conservacion. Dus esey ta eigenlijk parti di e profesionalisacion di e organisacion tambe cu nos ta pasa door dje. So, bo a menciona cu sowieso e organisacion ta existi 20 aña caba, pero mi ta kere cu nos tur cu ta biba na Aruba at some point a probablemente yigi bay un di areanan, vooral Parke Arikok. Esey hopi bia ta locual cu nos ta pensa riba djele, por ta nos ta bay otro areanan y nos no sa mes cu e ta un di e areanan protegi, pero mi no ta kere cu tur hende ta comprende con e organisacion ta hinca den otro, anto kico di berdad boso rol ta other than por ta cobra un entrada pa e parke y y eigenlijk con e organisacion ta hinca den otro. Soiso nos a nos a menciona cu e ta un fundacion, pero mi ta sigur cu tin hende cu ta pensa cu e ta un ya un departamento di gobierno por ta te hasta cu ta ya so tell us a little bit eigenlijk from the basics di kico e organisacion ta. Mi ta purba keep it to the basics pasobra si nos mester mas cu un ora. Pero si, eigenlijk nos a cuminsa na comienzo na 2003 como un stichting cu a worde lanta door di gobierno. Pero durante hopi aña e stichting aki a maneha solamente Parke Nacional Arikok so. Na 2017 a bin un expansion. Unda cu a haya e area di Spaans Lagoon y tambe Rooi Taki y Rooi Bringamosa como beheergebieden. Anto e ora tambe e nan ta unda nos a cuminsa cambia e prome biaha e nomber eigenlijk pa Fundacion Parke Nacional Aruba pasobra nos nos ta ta sa cu eigenlijk conservacion ta bay di naturalesa ta bay tuma mas trabao cu solamente e areanan aki. Anto esey a pasa y despues nos ta tin 2019 nos a bin diferente areanan rond di Aruba, entre otro patras di Lighthouse, dus e duinennan na Sasarawichi, e saliña Serka, saliña Malmok, saliña Druif, Palm Beach, Bubali Plas, Rooi Manonchi, Sero Teishi, dus ta un y na San Nicolas tambe un strip na Sero Colorado. Tur e ref eilandennan, eigenlijk tur mondi di mangel tambe ku ta ku ta na e kosta parti sùit ta kai den nos maneho i sin lubida, bo esei nan ta e área terrestre, Arikok tambe, sin lubida e parti marino. Dus nos tin parke marino tambe na Aruba ku nos ta maneha. Esaki un di nan hopi hende ta bishita, eigenlijk tur tur ta wòrdu bishita hopi. Bo tin Baby Beach, Rogers Beach, dus ta kuminsá eigenlijk bo por bisa di unda e anker ta unda bo ta drenta Colony, anto ta pasa full bai o te patras di e refineria. Dus bai dos kilometer den awa, pero tambe bo tin di Santo Largo te ku na e entrada di Spaans Lagoon, dus Mangelhalde tambe ta den djele, areanan ku ta wòrdu hopi bishitá. Patras di Arikok tambe, dus fo'i Daimari te ku Vader Piet tambe ta un parke marino i tambe patras di e waf na playa. Dus tur esaki areanan aki eigenlijk manera ku bo bisa tambe nos no ta un departamento di gobierno bek, dus mi kier bay bek na 2017 nos a cuminsa transiciona e nomber solamente pero na 2019 a haci un cambio mas drastico of mas mas miho pa naturalesa mi por bisa ta unda cu nos ta bay den e proceso di independisa nos mes for di gobierno. Anto esey ta unda cu a pasa na 2019 unda bin cu un tweekoppige directie, un raad van toezicht riba nos. Anto e ora bo ta saca tambe e parti di politica y gobierno for di e organisacion duna un status independiente pa asina e por haci e trabou mas miho posibel. As actualmente nos ta un team di 57 empleado. Nos tin rangersnan tanto riba tera como lama. Duna guia pero tambe haci trabou di conservacion. Esey ta importante pasobra manera bo a bisa boso ta por ta ta colecta placa so of esey so hende ta wak boso p'e. Esey mi ta kere hende a wak nos pa hopi aña p'e. Pero e ultimo añanan nos ta haciendo mas y mas trabou di conservacion mes. Pasobra nos a transiciona como organisacion, dus prome bo ta un parkbeheerder, dus un park. management organization, bo ta just maneha un area y awor cu bo nos ta transiciona pa un conservation management organization, anto esey ta eigenlijk ta no solamente maneha un area, e ta mas grandi cu esey y e bedoeling ta tambe cu bo ta pone naturalesa na prome lugar. Anto esaki ta bin cu diferente proyectonan bunita cu Natasha ta haci pa conservacion di naturalesa. Den mi caso ami tin cu just zorg pa tur e recursonan t'ey, placa t'ey, hende t'ey, tur cos ta den orde pa asina enable eigenlijk e team di conservacion pa haci nan trabou. Danki pa e splicacion ey pasobra mi ta kere cu en berdad ami anto mi por bisa den e bubble cu cu mi ta frecuenta, ban pone asina, unda cu mi ta mi ta purba ta pendiente di kico ta pasando riba e isla mi ta ripara cu tin mas movecion pa locual cu ta conservacion. Pero mi no ta necesariamente wak cu mani, ah ok, dus, bo sa, e ta un un organisacion cu ta haciendo esaki, pero mi ta wak tambe cu tin hopi organisacion involved. Anto mi ta kere tin ora hende ta wak cu tin cosnan ta pasando, pero nan no ta comprende cu e ta e responsabilidad di un organisacion, anto cu e ta e ta algo cu ta worde haci structuralmente. Mi ta kere tambe pasobra nos cultura tin ora no ta necesariamente wak cosnan asina y nos ta haci hopi grassroots cu ta algo hopi bunita cu ta pasa na Aruba, pero mi ta kere e paramento kieto na cu tin proyectonan hopi grandi y effortsnan hopi grandi pa purba conserva y drecha y maneha diferente areanan ta pasando. Mi ta kere pa e hendenan cu a bay wak e film Turning the Tide mi ta kere a haña un, I wanna say almost like a wake up call cu these things are happening riba nos isla cu nos por ta no tin niun idea di djele unless bo ta interesa den e cosnan ey. Aha. Si, bo sa e pa maneho di conservacion bo semper tin cu papia op lange termijn, no? Dus bo no por papia op projectbasis, bo tin cu papia op programmabasis. I tambe e kontinuidat ta sumamente importante, pasobra e no ta manera ku bo ta habra negoshi awe, anto mañan bo ta ser'é. No, si bo bo tin ku kontinuá ku bo trabou. I lokual ku nos ta hasi ta, i ku hopi plaser nos ta hasié tambe, pasobra e ta duna nos èkstra energia, ta traha ku tur e otro nature NGO's na Aruba. Nos ta wak nos mes komo e generalistnan, i pero esunnan ku ta spesialisá, manera Tortuga Aruba, Aruba Birdlife, Scrabble Bubbles, nos ta kolaborá mas hopi posibel, Aruba Mammal Foundation tambe, Marine Mammal, kolaborá ku nan mas hopi posibel pasobra nan tambe tin e energia i gana di kontribuí. Anto ta krea e espasio ei pa kolaborashon ta sumamente importante pasobra nos so ku e rekurso ku nos tin tanto di kapital humano ku finansiero no por eigenlijk solve tur e problema ku ta coming up. Thank you for that. Y un shout out of course na tur e otro organizations nan cu ta haciendo awesome work. Pasobra by all means mi ta haña cu nan ta haciendo awesome work. Awor e cu Thaisa nos ta acorda cu segun mi aña pasa nos a haci un episode indeed cu Scabba Bubbles. Correcto. Shout out pa Nicole. Yes. Anto forever, ever since mi a papia cu Nele mi no a wak e mas as just a human. I now see her as a mermaid, as she calls herself. Yes. Dus ta ta hopi leuk tambe pa wak esei bek den e den e film. Pero indeed, atrobe, e ta un bubble ku si bo ta den djele, na mondi di bisa, si bo ta into diving, etcetera, por ta bo ta wak e effectsnan of bo ta ripara anto bo ta bo ta pendiente. Pero otherwise mi ta kere ku pa nos ta un isla asina chikito, nos ta biba riba hopi diferente islanan tambe. I nos no ta para keto na kiko ta pasando rond di nos te ora ku ta actually afektá nos. So I do wanna know, i mi ta wak Natasha pasobra that's that's you, Chief Conservation Officer. Mi ke sa kiko ta e e kiko ta hasi un área wòrdu konsiderá un área protegí. Anto, of course, Tyson, feel free to chime in whenever you want. Anto, ken ta disidí ki ora un área ta wòrdu protegí? Anto, what does that mean pa boso komo organisashon eigenlijk? Dus, i pa bo na momento ku tin un área nobo òf un área ku ta get added, pero tambe for the rest of us, ora ku nos a realisá ku tin un área protegí òf kiko esei kier men pa nos everyday life, pero tambe long term komo isla. You know, just tell me, tell me about what you do. Ok, pa e áreanan protegí kon nan ta wòrdu designá? Esey ta a base di estudionan cu a wordo haci mas tanto door di DNM, Directie Natuur en Milieu. Nan ta haci e e prome, bo por bisa, field work, field research, pa eigenlijk haci un inventarisacion di e flora y fauna cu tin den e area ey, pero tambe wak con e ecosistema ta, si tin habitatnan pa especienan endemico y si cua tipo di biodiversidad tin den e area ey. Y si e ta basta halto of e ta algo unico of e ta algo cu no tin hopi na Aruba. Esey eigenlijk ta diferente factornan cu ta contribui na e e proteccion di e area ey. Ora e e ta wordo hinca den un ley, pasobra e ta a base di un ley cu e area ta wordo proteha y despues a base di un ley e maneho ta pasa pa ACF. Ora un area nobo cay bao di nos maneho, nos ta traha un plan di maneho. Esaki ta un plan specifico pa e area cu ta pa 5 aña, pa nos wak durante e proximo 5 aña con nos por hisa e calidad di e area, con nos por proteha e area mas hopi y ki tipo eigenlijk di recreacion of actividadnan di ser humano nos por tolera den e area aki, depende riba e con sensitivo e area of e biodiversidad den e area ta. Dus, si mi ta comprende bon, e no solamente area, sorry, everything that lives on it, tambe ahorita bira parti di boso responsabilidad, boso task ahorita tambe, dus mi por pensa riba matanan, pero tambe e bestianan cu ta. Si. Ok. Si, correcto. Den ley, nos tin e Natuurbeschermingsverordening, cu eigenlijk e ta duna ruimte bo por bisa pa proteha areanan, pero tambe tin un artikel den e Natuurbeschermingsverordening cu tin un lista di flora, mata y bestianan protegi. Pero den un area protegi, tur cos, tur. Si bo ta riba e lista of no, it doesn't make any difference. Hasta e geologia, e tera, e piedra, tur cos ta protegi den un area protegi. Anto mi kier cu ta importante pa bisa tambe cu ora protegi, nada no mag di sali for di area protegi. Nos ta haya hopi biaha turista, pero tambe local cu ta pone bay cu piedra, ta bay cu pida taki of matanan cu ta eigenlijk zeldzaam soort tambe. Anto esaki ta importante pa cumpli cu ley y please no bay cu nada cu no ta cu abo bin cune. Bay cu tur locual cu abo bin cune. Do not leave any trash behind, so only footprints. Y si por tambe not even footprints, pero bay cu momentonan bunita back, pero no bay cu nada otro for di area. Awor mi kier puntra, because I do wonder, si esaki ta algo cu nos ta concerned about na Aruba, si nos ta wak cu e trobe por ta local nan, e por ta turista nan, of nos ta sinti cu toch hendenan ta respeta areanan protegi. Mi sa cu ta tin hopi discusion y nos no mester bay hopi deep den whatever discussions nan ta go online, pero mi ta kere ta logisch, nos tur ta wak esaki cu turismo di Aruba a crece masha hopi mes, el a crece den diferente forma, el a trece diferente forma di turismo tambe y entre otro mas adventurous, ban pone asina, tourism cu a trece cu nele bijvoorbeeld entre otro ATV's, UTV's nan, pero tambe globalization, unda cu nos ta wak bijvoorbeeld e hendenan cu ta haci e stacks nan di e piedranan, por ehempel. Mi sa cu bijvoorbeeld beach glass ta algo cu ta growing masha hopi mes, dus hende ta look for those type of things. Ki impacto esey tin pa nos isla su areanan protegi? Dus con nos ta wak esey of con boso ta ervaar esey, anto e challenges nan cu ta bin cu esey? Natasha. Wow. Awor a bira un sesion di 2 ora. I am so sorry. Ok, unda pa cuminsa? Si, e poblacion di Aruba a doble durante mi generacion y cu esey tambe e cantidad di turismo na isla. Nan a caba di haci un estudio mundial riba e impacto di ser humano riba naturalesa y esaki ta un estudio hopi profundo cu nan a bay over di manera 2000, mas cu 2000, casi 3000 diferente estudionan internacional y e conclusion di e research aki ta cu unda tin hende, biodiversidad ta baha cu mas o menos 20% on average, no? Pero kico tambe e estudionan ta estudio aki ta bisa cu tur ecosistema na mundo y tur biodiversidad ta wordo afecta na un manera negativo door di ser humano. Esaki men riba nos isla chikito, you can conclude cu e ser humano tin un impacto grandi riba naturalesa. Y pa nos, esey ta algo cu mas y mas como ACF nos ta trahando riba eigenlijk threat management. Y esey ta basta complex pasobra e tin e parti negativo cu bo mester bisa hende: "Ey, esey no por." Y mas tanto nos hende no ta gusta esey. Pero e ta algo cu nos mester duna mas educacion, create mas awareness tambe. No bisa solamente di con bo no mag, pero tambe splica di con e ta un problema y por ta ofrece algo mas sostenibel. Na su lugar. Na su lugar, si. Pero mi ta kere como comunidad nos mester ta mas consciente, informa nos mes mas riba nos impacto cu nos tin riba tera, riba mama tera y tambe riba nos isla. Si nos kier pa e siguiente, e proximo generacion tambe por goza di nos naturalesa con nos ta goza di dje. Y tambe nos ta depende riba nos naturalesa. No lubida cu nos beach nan, beach ta eigenlijk naturalesa, ta un ecosistema. Y esaki ta atrae, esaki ta eigenlijk e number 1 atraccion eigenlijk di nos turista. Y si esaki, si e calidad di esaki ta baha, e por tin un impacto riba turismo tambe. Anto, do you want to say something? No, I mean, before just, I do my no, follow-up. No. Just cu mi kier bisa cu manera tin asina hopi threats on nature y ta depende e area tambe, ecosistema. Mas tin bida marino tambe, right? Nos ta papia terestre, pero tin bida marino tambe cu tin un peso hopi grandi cu ta cargando. Anto, lo cual cu nos ta purba hasi ta un inventarisacion di tur e threats nan aki. Dus ora Natasha bisa, nos ta crea un plan di maneho, ora nos crea un plan di maneho, cual nos a caba di hasi aña pasa pa e proximo 5 aña, no? Esunnan cu ta interesa por bay bishita nos website acf.aw. Bo scroll all the way down, bo ta bay haya e plan di maneho di tanto terestre, coastal y marine. Anto den dje bo ta haya threats nan tambe. Anto esaki nos ta eigenlijk traha den un participatief approach, dus cu stakeholder engagement. Nos ta trece tur e nature NGO's nan, piscador, autoridad na manera kustwacht, polis, pa asina nan tambe tuma nan bijdrage, duna nan bijdrage. Pasobra kico ta, nos ta manehando eigenlijk at the end un public good. Okay? E no ta di nos, e ta di, dus e ta di ACF, no mi bisa asina. E ta di nos tur. Anto nos tur mester bira mas responsabel y consciente cu nos ta go how to say. Dus eigenlijk, ora cu Natasha papia bijvoorbeeld di threats, si, Natasha bisa, dus poblacion a duplifica den su lifespan pa bo. Tin otro assessment cu awor hasi, por ehempel, di Wageningen Universiteit, cu di 1900 pa aña pasa, e urbanisacion di isla a bira 100 biaha mas grandi. Dus bo por wak caba, anto mi sa nos ta yegando na 50% di isla ta urbanisa. Dus tin hopi, tin un aceleracion di desaroyo y hopi naturalesa ta desaparece na mes momento. Dus e ta un trabou cu ta constantemente bo tin cu sigui, manera Natasha geeft aan tambe, nos ta purba mas y mas educa e comunidad. Pasobra mi ta kere cu por ta not knowing ta hasi cu por tuma decisionnan no bon pa naturalesa. Y tambe bijvoorbeeld si bo no conoce algo, si bo no sa di algo, bo nunca no ta bay respeta of aprecia y tampoco conserva. Dus e ta cuminsa eigenlijk cu e concientisacion, get people involved, pa asina nan ta parti di naturalesa tambe. Mi kier añadi tambe na Tyson cu E areanan protegi ta naturalesa protegi, pero eigenlijk bo tin naturalesa pafo di e areanan protegi tambe. Y e naturalesa ey tambe ta importante. Tin biaha nos ta lubida y nos ta kere tur cu ta importante ta den e areanan protegi. Pero si nos wak, e areanan terestre protegi ta un 25% casi, rond di esey, di Aruba. Y bo tin e tratonan internacional cu ta eigenlijk promove pa bo bay pa 30% di bo area terestre y 30% tambe di bo parke di e parte marino tambe protegi. Pero eigenlijk riba un isla chikito cu nos tin e no ta suficiente y e no ta suficiente. E areanan no ta suficiente, por ehemplo, pa tin tur e shoconan biba riba isla. Nan mester di areanan mas grandi pasobra nan tin nan teritorio, nan no ta tolera otro den nan teritorio. Nan mester di mas espacio. Hopi hopi biaha hende ta kere, "Oh, bo tin e areanan protegi, ok, tur e cascabel ta covered, they're protected, tur e Tur ta bibi shoco, den, tur tur ta bibi aiden, manera nos ta un zoo. Y nan no ta bay pafo di e zoo. Pero Y ora ta yama nos, "Boso bin busca un cascabel", la manera cu el a bay los. Si, bin busca bo cascabel, nos ta manera, "What?" Pero ja, no, bo mester eigenlijk di henter e isla. Y bayendo dilanti, nos manera nos tin full un lista di ecosistemanan cu nos ta importante pa nos salba y restora y eigenlijk proteha tambe riba isla. Y isla chikito cu nos tin, tin asina hopi diferente ecosistema, nos ta manera 17 diferente ecosistemanan. Mas tanto di nan ta protegi tambe, pero no tur. Y bo ta wak awo cu Tyson a splica e parti di urbanisacion di Aruba y e ta bira mas, nos sa e trends ta cu e lo bira mas. Nos mester wak den e parti urbano cu awo nos a dicidi e ta un ecosistema tambe. Pasobra ser humano ta parti di naturalesa. Nos ta, eigenlijk nos ta bestia, si nos no ta ripara esey, pero nos ta parti di e nature complex. Y pero nos ta crea nos mes un habitat. Y e habitat ta e parti urbano, pero den e habitat aki di nos, nos mester no lubida pa hinca naturalesa den dje tambe. Di con pasobra bo mester eigenlijk di green corridors or green highways, bo por bisa, pa bo naturalesa por move di un area protegi pa otro. Y si nos haci esaki, nos por wak como nature-based solutions, pasobra ora bo hinca naturalesa den bo infrastructura urbano, bo ta hisa eigenlijk e calidad tambe di bo bida humano, pasobra si bo planta mas matanan, bo ta haya un clima, un microclimate mas comodo pa bo, bo ta baha e temperatura, sino e temperatura bay mas halto cu cambio climatico. Pone mas mata y asina bo ta haya tambe, bo ta atraha mata nativo, esey si ta importante, pone mata nativo, no? Bo ta atraha mas biodiversidad y esey tambe ta bon pa bo salud mental y bo ta yuda tambe naturalesa riba Aruba. Anto, ami ta, I tend to pensa di un solution driven, no just solution driven, pero tambe den un structured way, mi kier esey ta mi forma di pensa. Anto, sowieso concientisacion ta hopi importante, which is why we're having these conversations every Saturday. Paso mi ta kere cu ta importante pa nos papia di cosnan y por ta si bo nunca no a scucha di algo, then hopefully e ta spark algo den bo. Pero to what extent nos tin cu pone pia abou y bisa cu nos no por warda of laga people's goodwill of nan habilidad of gana di ta consciente riba algo y di worry cu algo determina eigenlijk e futuro ja, di nos isla. Mi ta bisa, mi por bisa di naturalesa di nos isla, pero ta full nos isla. Mi kier sin dje, I think really bad things would happen. So mi pregunta tambe ta na boso, kiko ta e cosnan cu ta echt sa threats cu boso ta wak cu ta serio y cu e no ta mas mane mi ta spera cu boso scucha y mi ta spera cu algo wordo haci, pero cu nos ta papia mas di un perspective di cu esakinan no por, anto cu nos tin cu echt atende nos mes na esey. Y nos tin diferente cos como isla. Entre otro, bo sa, single use plastic ta algo cu a baha masha hopi mes, e no ta fully eradicated, pasobra mi kier men nos tur ta wak tin rond ainda, pero e ta hopi menos. Nos ta wak tambe cu tin echt un push masha grandi mes pa e e sunscreensnan, por ehempel. Mi ta riba diferente groups riba Facebook y mi ta haña hopi pret cada bia cu un turista ta post nan sunscreen cu nan tin pensa di bin Aruba cune, anto bo ta haña un lista di hende ta comment bisa nan si of no. Dus bo bo tin un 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 nivel di social responsibility happening, pero obviamente e no ta, mi ta kere, unda bos lo kier pa e ta. So I do wanna know kiko ta actual threats-nan ku bos ta wak on everyday life i what should we be doing So, or not be doing. Yeah, si, si mi por ta completamente honesto, mi ta kier ta cuminsa cu nos tin cu pone moratorium riba e desaroyo turistico. No por bin mas hotel of kamer di hotel. Esey ta eigenlijk e driver di tur otro threats. Pasobra cu ora cu cada hotel nobo bini, vooral pasobra nos no tin hende pa traha, dus bo tin cu trece hende pa traha tambe, mas turista ta bin recrea, mas sushi, mas energia, mas trampling riba descanamento riba zeegras, mas biodiversidad ta keda bay atras. Dus mi ta bisa, si bo no tackle e source ey, nos ta keda purba haci diferente, nos por y lo keda purba haci diferente iniciativa, pero eynan ta unda cu eigenlijk bo tin cu draai e kraan dicht un rato pa nos por tin un bon momento pa ok, con, how are we gonna go about this, pasobra cu si tur ora esaki keda pasa, un hotel mas, un hotel mas, y mi ta comprende, like, desaroyo economico mi por comprende, pero ora ta yega e momento cu bo no tin hende pa traha mas, pa ken bo ta desaroyando eigenlijk bo pais? Pa ken Y bo pa ta, ken, mi quiero pa bisa, y ken pa bo ken e desaroyo economico ta tambe, no? Pasobra, I mean, we have so many opinions on this, and I do have a very strong opinion on this. I mean, nos ta papia di desaroyo economico, pero hopi biaha desaroyo economico Pa ken? ta pa chains, anto e placa no ta keda na Aruba, anto we are not necessarily fully benefiting from it either, but anyways, Pero, continue. sí, no. Obviamente, e dus esei ta parti operacional, dus bijvoorbeeld tambe pero nos no tin hende pa traha den e hotelnan aki, dus bo tin ku importá hendenan, dus bo ta desaroyando eigenlijk pa e hendenan ku no ta kinan ainda. Pero that's not our business, that's pero e ta Pero e ta impactá nos, directly e impact ta boso dire business. sí, e ta impactá directamente nos nos trabou di konservashon di naturalesa i naturalesa. Dus awor nos a geef aan algun punto ku manera 50% di e isla ta urbanisá kaba. Si bo sigui tratadonan internashonal pa 2030 nos mester tin 30% di nos pais protegí pa naturalesa. Dus a resta 20% mas. I knowing e hotelkamersnan ku a habri ultimo aña i ta bai habri ainda, nos sa ku e population expansion ta bai pasa tambe. Dus atrobe bo ta bai haya mas urbanisashon. Dus e ta keda un effect i mi ta i p'esei nos ami ta di pensamentu ku si bo ke ègt tackle it, it starts with pone un moratorium. Mester ta un periodo ku nos tin ku bai refleha i plania hopi bon i long term kon nos ke go about this. Sí. Mi ta kere tambe pasobra hopi biaha nos ta skucha ku ACF ta hasi fastioso, nan ta keha riba tur kos, nan ta kontra desaroyo, osea nan ta aktivista, nan ta ekstremista, nos ta haña tur kos. Tree huggers, that's one, the one I like. The tree huggers, yes, alright, but sí, pero nan mes no mester lubida ku esei eigenlijk ta nos tarea i E ta hinká, asta hinká den lei ku nos mester protehá, konservá i restorá naturalesa. Esei, esei ta kiko ACF mester hasi. I nos ta, nos ta foserá esaki pa, pa otro por skucha i purba di komprondé di unda nos ta bin, pasobra e ta algu ku no ta hopi konosí na Aruba. No mester lubida cu e parke nacional ta di 2000, ke men nos ta very late on the nature conservation stage. Nos a cuminsa cu esaki hopi laat, pero nos a catch up hopi lihe, pasobra ya cu nos tin 24% di Aruba, casi 25% di Aruba cu ta e parte terestre cu ta proteha, that's quite something. So we can be proud of that. Pero manera Tyson a bisa, enough is enough. Y nos ta haya nos mes como ser humano global den un periodo cu nos ta e prome generacionnan, bo por bisa, cu business as usual is not possible anymore. Nos ta den un planetary crisis, esaki ta hopi serio. Bo sa tin bia nos ta lubida esey pasobra nos tin nos bida e ta hopi druk, nos ta bay trabao, nos tin yu, nos tin, bo sa, it's going on y bo ta lubida eigenlijk di e situacion pasobra e situacion ta asina grave bo you you don't you don't even wanna deal with it. Pero e e tin solucion y esey esey nos mester wak mas tanto manera si nos ta bisa pone un moratorium nos no ta bisa no desaroya Aruba pero haci'e na un manera sostenibel. Con e ta bayendo awo no ta sostenibel. Si nos ta sigui asina business as usual, nos ta bay, we're gonna, we're gonna bite the hand that feeds us. Pasobra nos turista no lo bin mas. Nos tin hopi turista cu ta keho riba social media cu nan no ta gusta unda Aruba ta bayendo, nos ta perde nos autenticidad, nos ta perde tur cos cu eigenlijk a pone nos manera un isla hopi, you know. Aantrekkelijk eigenlijk, si. Beautiful, authentic, y esey nos ta perdiendo. Y kico nos mester haci? Pasobra hasta ATA ta bisa nan kier bay den un direccion mas sostenibel. Nos djis mester bay wak mas na e e alternatives, e solucionnan. Si, loke mi ke bisa tambe esaki netamente e parti turista ku tin diferente carrying capacity studies ku a wòrdu hasi den pasado. Kasi tur, eigenlijk tur ku a wòrdu hasi a bisa ku nos a surpasá nos kapasidat di karga kaba. Esei mi kere puntra si bo tin e sifra di manera kuantu hende tin riba Aruba pasobra I mean nos tur sa nos tin ongeveer shen dies no shen binti mil hende ta biba na Aruba anto basá the numbers vary pasobra ku nos tin un populashon grandi ku no ta dokumentá. Pero esey ta hendenan cu ta biba akinan. Sí. E amount of people cu nos ta haya tur dia. Ta hopi. 2 miyon mi ta kere. Pa aña. Sí. Pero locual mi ke bisa dus. That's crazy. Dus hasta e turistanan mayor Tasha bisa a geef aan den e un di e carrying capacity cu mi ke sa el a yega mane 30 y despues ta tin 50. So mi ke sa 20% so ta willing di bin back si e environmental conditions bai atras. Dus tin hopi, si ta 20, 80% kasi ta bisa nan no sa of nan no ta bai bin back si environmental conditions bai atras. Anto mi ta kere esei ta sumamente importante. Si bo tin running a business anto bo cliente bisa bo si bo producto deteriora mi no ta bai cumpre mas, that should ring a bell. Anto esei mi ta kere, dus it is no ta solamente cu nos no sa, nos sa, e con aki ta onderzoeknan cu ta worde haci. Pero mi ta kere ta yega e ora ku nos tin ku tuma hard hard decisions eigenlijk. So, si mi pensa riba riba everyday threats no, anto par di dia pasa mi tata den auto ku ku mi kolega anto sigur nos a bai nos a bai reunion anto anyways nos mester a pasa riba e e main kaminda unda e cruisesnan ta pasa etcetera anto almost Mane in sync. Nos tur dos a hasi un zonido di mane irritation. Nos a sai. Aha. Anto m'a bira wak anto mi bisa, oh my gosh, esei no ta bon. Pasobra e ta asina como hende, no? Dus nos nos mes ta sinti un nivel di irritashon di e kantidat di hendenan ku ta bishitando e isla. I mi no ta kere ta pasobra anos ta wak nan anto mane ugh pasobra nan ta riba vakansi i nos no. Mi just ke make that very clear. Pero e ta ku nos tur ta sintiele den nos everyday life ki impakto esaki tini. Anto esaki ta unda ku tur hende probably ta sintiele den trafiko. I ora mi bisa trafiko mi no solamente kier men ku tin. Ay si, si, si. That place we love to go to ku nos no ta bai hasi propaganda no paga pa nan. Pero, pero. Mi ta bisa e no ta solamente a trafico pasobra cu mi ta pega den fila of algo asina, pero e ta cu letterlijk mi ta core un tiki anxious pasobra cu prome mi subi rotonda mi ta wak dies biaha pasobra por ta mi ta meti un hende ta bula mi dilanti anto I might die, I don't know. Pero esey ta den everyday life unda cu mi ta kere tur hende na Aruba a yega di have this moment unda cu nan a sai of feel super irritated by algo cu cu ta stroba nan. E por ta tambe, cada biaha cu nos a scucha e discusion bijvoorbeeld di e waste water management situation, nos ta holé na diferente caminda, nos ta wak diferente issues, right? Manera awa a cuminsa basha hopi na Aruba aña pasa ta tin un periodo cu awa yobe masha hopi mes, nos tur a wak esaki. Anto esaki ta the things cu nos ta mak mee den e urbanized life, den e. We don't have to be in touch whatsoever with nature of ACF in any way. Awo aboso. cu ta den e bubble ey ta wak tur esaki plus locual cu ta pasa den e otro banda. And I do wanna know what happens on the other side too, pasobra si anos den e den e developed side di e isla, anto den e urbanized side di e isla por sinti e nivel di iritacion aki, kico aboso ta bezig ta wak den e areanan protegi? Kico boso ta bezig ta wak den e e areanan cu most of us don't visit regularly? Si, well, bo sa, e manera bo a bisa, e impacto di ser humano ta hopi grandi. Hasta cu bo bo no bo no sa cu bo tin un impacto. Ora bo ta cana den naturalesa, hasta esey tin un impacto. Pasobra bo ta wak cu hopi bestia ta move for di e area ora bo bo ta cana, unda bo ta cana. Pero esey no ke men cu nos no kier pa hende bay den naturalesa. Nos kier pa hende experiencia e bunitesa, e complexidad di naturalesa. Pero nos tin un impacto profundo y esaki ta birando mas y mas. Kico bo ta wak hasta den Arikok awo cu manera Tyson a bisa nos ta traha cu hopi otro fundacion cu ta proteha naturalesa tambe cu Tutuga Aruba y Tutuga Aruba ta na Arikok cada dia pa check nos beachnan pa neishi di tutuga di laman. Pero riba e anochinan of e madruga cu tin hopi hopi wolken den den cielo bo ta haya pasobra nos tin asina hopi polucion di luz esai ta otro cos pero asina hopi birando mas ke men cu full e hotel area tin asina hopi luz cu ora e tortuganan chikito sali for di dos playa na Arikok nan ta bruha pasobra normalmente e luna riba e riba lama ta atraha nan pa bai lama. Esei ta manera their guiding light. Pero awo bo tin un other guiding light cu ta mas intenso cu e luna. Esei ta eigenlijk e hotel area ke men cu tur e tortuganan chikito ta core bai den mondi, bai den e serunan di Arikok y muri. Ya, That is so sad. Pero esei a pasa un biaha mi ta kere y despues Tortuga Aruba a inmediamente pone un un Barrier. un barrier si pa nan por yuda nan y guia nan bek pa laman. Pero asina grandi pasobra antes na Arikok tabata e e parti mas scur bo por bisa di isla, that's gone, it's not there anymore. Anto esei ta cosnan cu mi ta kere mayoria di nos no yigi para keto no djele. Cu algo asina por tin that type of impact. Yeah, mi ta hasi hopi sad, but I'm so sad about it. Sí, sí, sí. Well, our work is very sad. Yes. Oh my God. Sí, pero y manera Natasha bisa tin mas di voorbeelden. Dus bijvoorbeeld bo tin soldaatjenan cu door cu hende ta colecta e schelpennan, nan no ta haya un cas, dus ora cu nan outgrow nan cas cu nan mester cambia, no tin, pasobra hende bay cu nan. Pero Dus ora ta haya trash. Thank goodness there's marine debris. No. No, pero bo sa tur esei dus e pesei ora nos a bisa please leave everything behind. Paso tur cos di naturalesa ta conecta. Anto si bo bay hinca bo man den e sistema aki, e ciclo, algo ta bay bay fout. Dus y bijvoorbeeld Natasha papia di di tortuga, pero bijvoorbeeld parhanan migratorio tambe ta eigenlijk naveg navega is that a word pa parha mi no sa pero ora ku nan a migra di di noord pa zuid of zuid bek pa noord nan ta usa cierto pensá ki ta mas científico energy lines nan di magnetische lijnen nan pa nan por crusa e e e e cruzada aki pero door di light pollution nan no por wak e mas nan no por sintié mas anto e ta bira un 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 algo pa nan ku nan no ta yega dus tin ora nos ta hayando Parhanan ta yega cansá, nan ta casi muri, bo ta wak nan ta exhausted. Dus, Sí, y ora nan bin na Aruba y nos ecosistemanan ta impactá y degradá, nan no por recharge pasobra no tin suficiente cuminda, it's not quiet enough for them to recharge y nan ta haya nan mes den problema. Esei ta algo ku nos mester tambe ripará ku e e rutanan di migrashon ku Tyson a kaba di menshoná ta algo ku ta eksistí pa Miyones di aña. miyones di añas. I miyones di añas nos tin parha ku ta migra na Aruba i ta usa nos mangelnan i i nos saliñanan tambe pa regenerate themselves pa nan por sigui nan nan bida. Y ora e sistemanan aki wordo impacta, we're we're not only having a local impact and damage, but also internationally. Si. Si. Tin hopi voorbeeld, bo tin bijvoorbeeld Pero mi ta importante pa nos talk about e voorbeeld, pasobra mi ta kere ku the moment ku nos por duna algo, mi ke bisa manera un kara i un nomber, e ta e ta hasi hopi mas real. Un otro voorbeeld ta e ternsnan, dus ku nos tin e e sternchinan ku ta bin Aruba, nan ta pone nan webonan riba e kosta i nan no ta pone webo den neishi, nan ta pone webo riba baranka, dus i nan kolo di e webonan ta mesun kolo ku e baranka, dus si bo ta bai just Por ta bo no sa mes, bo ta gewoon canando, bo por ta eigenlijk mata, kibrando e Nan ta webonan. asina bon camouflaged, Sí. bo no ta wak Bo no nan, ta ni, wak nan. ni webo ni e chikito. Dus eigenlijk e, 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 esaki ta pasa entre januari cu zomer, ta Sí, e september. temporada, september. Sí. Dus e, esey tambe ora bo mester mane refrain yourself di esaki. Dan un mi ta usa un voorbeeld cu ta esun na Baby Beach. Ah. Nos tin especie, cuanto especie di terns? Dies. Dies tipo di especie di Sí, terns. esey, esey ta unico pa mundo. Sí. Ok. Nan ta, Yes. nan, Really? nan Yes. ta, dus di e aantal percentahe tambe di populacion, mayoria di nan ta bin Aruba pa breed. So kita Ok. pasa nan ta bin Aruba, anto nan ta bai na nightclub, como ta, nan ta De bai disco. get, na disco, nan ta bai get to know each other, right? So Yeah. esaki ta Ok. pasa eigenlijk riba e beach di Baby Beach. Dus den temporada nan bo ta bai wa- ta tin hopi parha Riba e barankanan patras, ta pasobra nan ta bezig ta buskando nan pareha. Okay. They're Anto doing bra- their thing. They're do, yeah, they're doing their dance, they're shaking it off. Anto I flirt na, with them. na COVID bo a wak esaki hopi bon. Hopi, sí. Sobra Sí. e tabata full ku Sí, dus ku nan ta, statue. nan ta hasi es parti ei, dus e courting, courting ta pasa einan. Anto bra una bes ku nan haña un pareha, nan ta, ok, ba si bo tin hende einan ku konstant ta kore nan tras, Bo ke saka potret. No, no ta haya chance. No. So, imagina si bo ta purba di buska un pareha, anto nan Tin hende ta kore bo tras, saka bo potret. Dus, of ta tira piedra of algo asina. Of ta pone un un palapa of un tent of zo. Ora ku nan kabi haya nan pareha, nan ta bai ora riba e rif-eiland nan pa pone nan webo. Dus esei ta e sistema. Dus e ora einan tambe mester make sure ku yu hende bai, laga e protegí, pasobra ta un área protegí tambe, pa asina e populashon eigenlijk no kai. E por kai den un threshold, go below the threshold, ku e nunka mas lo por bai regenerá su mes. Dus asina ei bo tin hopi voorbeeld ku bo por ta bo ta kana riba e refnan òf e piedranan na Baby Beach, because bo ta haya leuk pa kore dan tras, pero e tin un impakto. Y aki de baso aki ta eigenlijk op mundial niveau tambe, no? Dus tin hopi voorbeeld mi kier bisa di con a asina. Sí, manera Carolina tambe a bisa na comienzo di e e podcast cu e rock stacking por ta un issue. Y Tyson a menciona cu e costa tambe ta wordo usa for di nan, no solamente e Reef Islands, pero e costa eigenlijk di Lighthouse pa Full pa full Cerro Colorado ta wordo usa durante januari pa september y tin dos especienan di sternchi cu ta pone nan webonan y haya nan nan yunan eynan. Y p'esey bo mester eigenlijk, manera Tyson a bisa, tene cuenta cu esey, no haci rock star, keep away pasobra bo por trapa riba e webo y e chikitonan y nan ta birando menos y tin un impacto, bo actividad so ta spanta nan y disturb nan. Go at a distance, disfruta y wak nan di un distancia pa nan por keda eynan y keda bin y we keep their population stable. Sí. Mi ta pensa wak e ora anto we could talk Mi sa bo nos por literally for papia. hours. I know, Pero mi I ke know. duna bo un voorbeeld mas ku ta esun Sí. di bo mas preferí ku ta Cascabel. Sí. Um, My Cascabel. fave. Nos tin un schatting awor ku mi ta kere ta doshen Adults. adults den den wildlife. Natasha ta bezig ku. Mi just mi no mi no tin un idea si esei ta hopi of tiki pero pa No, mi e e ta ta zona tiki. masha E tiki ta mes. sí, Okay. masha tiki. E ta Okay, masha tiki. e ta zona Okay, sorry. like that's like Den nos too normal little. language bo Aha. comprende bien. No, pero e ta mucho abou. E esaki tin un Okay. problema ta ta crea un problema riba genetica. Pero kiko ta pasa ta ku manera Natasha bisa ku hopi di especienan aki ta basta territorial. I nan no ta bai leu. Den e caso aki Cascabel ta keda den un den su area so e no ta cruza por ehempel di Lighthouse pa bai anto na final di su bida el a yega pariba na San Nicolas. No, e ta keda den su area. Anto ki ta pasa ta pa e haya su pareha mester tin un otro ku ta biba serka di dje. Mester pensa manera un ketting. Anto si un di e kettingnan aki, e missing link aki no t'ei, pasobra el a wòrdu matá, trapá. Of algo asina. Of e area wordo desaroya. Of el a perde su habitat pasobra el a wordo desaroya. E missing link ta bay, anto esey ta haci cu e populacion of e Di full e area ey ta wordo isola, anto el a eigenlijk. Si, y no ta solamente cascabel, nos ta riparando esaki cu shoco tambe y por ta cu otro especienan cu nos mester research ainda. Si, si. Dus e ora ta haci cu e regeneracion no ta pasa, bo ta bay eigenlijk cuminsa crea subpopulations nan riba e isla, unda cu on the long run ta cambia nan genetica, cu ta haci e mas swak eigenlijk. Cu si bin un malesa, nan por muri, nan no por adapta di biaha. Dus besei ta importante, meneer Dasha bisa er mas trempan, e green corridors nan, e stepping stones nan, pasobra naturalesa mester por pasa, haya su manera di pasa y Yega na otro. Y mi ta kere bisa, tur cos ta conecta y interconecta cu otro cu if there's one missing link, of di ora nos ta usa e voorbeeld di house of cards tambe, si bo ta traha un house of cards, anto poco a poco bo cuminsa saca un kaartje, e ta bay collapse na un cierto momento. Y esaki tambe ta pasa cu bo naturalesa. So mi ke puntra, can we be hopeful? Yes. Of Let's be. course. Like I'm so sad right now, but can we be hopeful? Anto, to, kiko tur ACF ta bezig cu den e momentonan aki? Anto, what should we be looking forward to, we being populacion di Aruba? Y if anything, how can we contribute? Yeah. Programas? Si, ok, so manera Tyson a bisa por bai riba nos website acf.aw y einan bo ta haya nos plan di maneho. Nos tin tres plan di maneho, terestrial, kostal y marino, y hinká den esei tin e areanan eigenlijk ku ta konektá ku e e parti ei, kostal, marino of terestre. Y bo por wak eigenlijk kiko tur nos ta bai hasi den e próksimo sinku añanan. E ta, bo mester hopi ora pa lesa nan, pasobra it's not light literature, y nan ta manera 70 página pa kada plan di maneho. Pero bo ta wak esei. Nos tambe tin banda di e parti di maneha e areanan protehí, nos tambe ta hasi otro programanan pa biodiversidat, y esei nos ta yama Species Recovery Plans, y nos tin algun andando awor caba. Nos a cuminsa cu esun di cascabel, nos tin esun di shoco pa basta aña caba. Tambe a cuminsa cu esun di lora. Aña pasa nos a release or reintroduce 25 loranan. Kiko mas? Nos tin coral, nos tin mangel, nos ta trahando riba esey tambe. Nos ta cuminsa e aña aki tambe cu yerba di lama, pasobra e ecosistema ey ta hopi importante pa hopi di nos bida marino. Nos ta lubida esey, hopi hende ta haya yerba di lama vies, y pero e ta hopi importante pa calco, pa kreef, pa tur tipo di bida marino. Matanan nativo. Matanan nativo, si. Nos ta hasi habitat restoration tambe ku matanan nativo. Nos tin un lista di mas ku 60 matanan nativo ku nos ta planta. I nos ta hasi tambe, nos ta traha huntu ku Ban Lanta e Planta riba esaki. Ki mas, ki mas? Hopi mas. Hopi. Si. I esei ta e añanan, e aña aki. I Natasha pasa hopi lihe door je lista, pero bo tin ku pensa ku e trabou aki ta hopi trabou. Dus mi ke sa na 2022 nos a haya e loranan konfiská? 23. 23. 22. Mi no sa mas. Esaki ta un trabou kaminda ku full e team mester a reorganisá su mes pa take care di e loranan aki, pasobra e no ta un proseso fásil, no ta just haya lora anto release them. Bo tin ku make sure bo hasi e checks nan pa no tin yun tipo di malesa, pa bo no introdusí malesa den e sistema, pa bo introdusí e espesie korekto den e sistema, pero tambe pa bo hasi nan wild bek, siña nan konosé tipo di matanan ku nan tin ku kome for di dje. So nan tin ku bai skol eigenlijk promé ku nan get out. Sí, e ta un cohort group y esey ta hacié mas dificil tambe. Cohort group ke men nan tin e mesun edad y nos a haya nan manera chikito. Ke men nos tin un whole bunch of babies cu despues a bira teenagers y nan ta hopi monstrous teenagers. Pero, pero sí, pero esey ta dificil pasobra e ta, like you said, can we be hopeful? Sí, nos por ta hopeful. Nos ta haciendo hopi proyecto cu nos ta wak, pero mester, bo sa, kiko bo ke haci ta preveni. Esey ta mas facil cu restora. Y awo cu hopi di nos areanan y biodiversidad ta bahando, areanan ta degrada, nos mester traha mas riba restora. Y esey ta hopi trabao. E ta gasta hopi placa tambe y mester di hopi tempo pa bo wak e resultadonan. Pero nos tin diferente resultadonan. Esun di Lora ta un di nan. Nos por ta orguyoso pasobra loranan a bira extinto riba Aruba 70 aña pasa. Ke men awo nos ta trece nan bek. Hopi hende a lubida cu tawata tin lora den naturalesa na Aruba. E tawata un especie nativo. Y esaki mi ta kere ta algo bon, pero nos mester sigui. Nos mester sigui cu nos prikichi, cu nos patrishi. Tin hopi otro especienan tambe cu mester di nan atencion pa nan no bay atras y nos no perde nan. Pero si, nos por ta hopeful. Mas hende di comunidad cu ta mas aware y bo sa informa bo mes, tin hopi informacion afo riba internet, bay riba e website di Directie Natuur en Milieu, bay riba e website di SCACF, papia cu tur e otro fundacionnan cu ta haci bon trabao y yuda nos, yuda nos. Yeah. Con hende por yuda? Sí. Si nan, So, si nan kier yuda, sí. si nan ta Of- fully inspired now. No. Nos a mi kier esey e comunidad yuda nos, ta duna nos energia tambe pa continua. No? Dus, dan, mi kier cuminsa cu e parti ey pasobra cu manera Natasha bisa nos mester ayudo y esey tambe nos a realisa. Parti di nos transicion ta por ta prome bo ta just pensa ah hendenan cu ta traha den mondi pa traha hacia na Arikok. No, nos mester ta mas nos ta conta di ora mi Frans ta bisa conta la cadishi. I wish. Pero pero no nos a realisa cu nos mester e comunidad, nos mester e sosten di e comunidad pa asina por haci e trabounan aki. Ma esey a haci tambe cu nos mester a open up nos mes pa traha cu comunidad, crea oportunidadnan pa haci trabounan voluntario. Dus si bo like nos Facebook page Aruba Conservation Foundation riba Facebook of riba Instagram, tin ora nos tin actividadnan pa voluntario di pa asina bo participa. Dus participa den esaki, si ta un tree planting, si ta un channel digging pa e mangroven, e ta bo ta haya un mud bath di biaha pero e ta nice. Pero tin tin y mas y mas nos ta bay tin diferente tipo di actividadnan pa voluntario tambe. Pero manera bo a bisa tambe awor ey keda speak up for nature. Dus e hendenan cu ta bezig ta message e turistanan cu cua reef safe sunblock nan usa, keep doing that pasobra dia nos stop di papia con importante nos ta hayele e dia ey e ta bay mas atras. Dus keep it up, keep it going. Tur e personanan e fonan, I mean, boso ta hasi nos un un fabor y naturalesa un fabor to keep doing that. Y tambe comparti informacion, manera Natasha bisa, nan tin ora nos tin town hall meetings nan tambe, participa den nan, nos ta bay tin un sesion djis tambe cu Wageningen pa un vision 2050 pa Aruba pa Nature Inclusive Vision. Participa, registra, be informed. Mi ta kere tur cos ta cuminsa cu be informed pa bo por respeta naturalesa, pasobra it goes back to respect, dus knowing, respect y loving it, conserving it, pa por haci esaki. Y ya, tur stichting, incluyendo nos, pero tambe tur otro nature NGO's ta keda struggle cu e parti financiero, so if you can donate, donate. Si bo por yuda cu fundraising events, join, join e nature NGO's nan, we need help. Mi ta, nos ta wak esaki nos partners nan tambe, nos ta colabora hopi cu nan, pero everybody need their help pasobra cu e presion di naturalesa ta asina, ariba naturalesa ta asina alto, cu nos no tin suficiente recurso, pero mi ta kere ora bes cu un comunidad por bin hunto cu un meta mas grandi cu nos mes, because ora mi planta un mata mi sa cu mi un e chance di e muri ta grandi, pero si e survive mes I will not benefit from it, I will not see it. Pero bo mester ta contento cu bo ta dunando bo contribucion. Y esey, y eigenlijk wanneer bo bo ta bisa tambe den bo day to day living, dus na bo cas, den bo behavior, si ora bo cumpra algo ta mindful di kico bo ta cumprando, e footprint cu tene, con bo ta bay deshaci di esaki ora ta bira un trash. So trash ta un issue, nos ta un isla, I mean tur cos nos ta importa, pero where do they go? It needs to go somewhere. Dus ta mindful di e productonan cu bo ta cumpra. Luz, awor Natasha bisa over di lights. I mean, light pollution is an issue. Anochi si no mester tin luz endi na bo cas, just paga nan. E bats nan ta out there doing their job. So let them Insecticida, pesticida, no, insecticida, no usa, pesticida. Usa nan. Bo bay spuit insecticida rond di bo cas, ata un shoco ta bin come un kakalaka cu a get poison, ata shoco ta poison tambe. E esaki ta pasa varios biaha pa aña. Si, dus domestic animals tambe. Please, wantane bo cacho cu bo pushinan den bo cura, den bo cas. Pasobra cu e pushinan aki, awo ki vooral nos tin issue cu loslopende honden of Cacho. A papia na hulandes. Pero de naturalesa, dus dat is un problema hopi grandi, pasobra nan ta come, nan ta come lakadishi, nan ta come tur cos Nan cu ta nan coba haya e neishi nan di ta shoco. Coba neishinan, di krabben tambe. Dus e ta un problema e parti di cacho cu pushinan cu ta gewoon word tira di naturalesa. Y ja, tin ta gewoon mas conscious di bo day to day activities nan. Planta un mata nativo den bo cura. Nos Natasha bisa nos tin un lista di 60 mata cu ta bon pa naturalesa, pasobra e matanan aki tin fruta, tin noten cu asina e parhanan por come di djele pa duna e ecosistema un extra boost pa asina e biodiversidad por thrive. So be very mindful, I would say, about what you do, how you do it. Yeah, every day in your everyday life. Di locual mi a scucha y m'a cu nos a haya un comment awor y tambe online cu e involvement di diferente grupo di hendenan, dus bijvoorbeeld piscadornan que nan, y di locual cu mi ta scucha y locual cu mi a wak tambe, por ehempel, tambe den e documentary cu bo sta tini, ta cu esaki ta pasa, dus cu bo sta hopi involved cu diferente gremionan na Aruba, sea si ta fundacion of hendenan cu gewoon tin hopi conocemento. Pero mi ta kere tambe cu tin ora nos tin e tendencia pa ta un tiki shy como cultura, dus cu nos no ta take e opportunity maybe to reach out and to help out. Si, mi ta kere ta algo cu nos mester cuminsa haci mas y mas y nos mester cambia esaki. Pasobra participation ta echt sumamente importante pa nos Inclusion, pa nos por, ja, inclusion, pa asina tur hende tambe por duna support na e desaroyonan, no, y e proteccion di naturalesa. Esaki ta algo cu antes como nature conservation nos no a haci, e ta algo nobo, bo ta wak e full mundial, e ta algo nobo den e mundo di conservation cu nos mester inclui nos stakeholders y pa asina tambe nos hunto por carga e tarea grandi aki. Nos como ACF no por haci nos mes so, nos mester di henter e comunidad pa ta on board. Ke men tin bia nos tin very heavy conversations, por ta nos ta tin arguments, esey ta all okay, pasobra e ta parti di e proceso. Pero e ta hopi importante pa nos tin e dialogo ey. Please don't be shy. No, weet je, banda di shy, por ta, e ta echt shyness, pero tambe terughoudend. Pasobra cu nan ta pensa, ah, e guynan ki, these crazy people, ta bin pa naturalesa, nan ke stop the cos, and we actually don't, we need to find a middle ground. Pasobra awor mi a bisa, naturalesa no ta di nos, ta di nos tur. Tin hopi presion, dus bo tin cu come up with regulations. Y ora cu bijvoorbeeld, vooral piscador mi ta gusta, pasobra nos tin varios session cu piscadornan pa e plan di maneho di Parke Marino. Anto, at the end of the day, na de laatste sip di koffie, nos tur dos tin mesun cos in comun. Nos tur dos kier miho pa nos isla, nos tur dos kier sigui biba den un habitat of un ecosistema mas Saludabel. Saludabel. Dus how we gonna get there, ta locual cu nos tin cu yuda otro. Y manera na hopi otro pais, piscadornan ta un actor esencial eigenlijk den conservacion di laman. I mean, they are out there day and night. E dus nan sa kico ta pasando. So, pa esnan cu ta scuchando, mi ta kere cu, y mi ta pensa, perdon, no solamente piscador, pero si bo ta den un area cu bo ta involved of cu bo ta maak mee, cu bo tin knowledge of por ta bo ta bin di un long line of family cu ta haci algo, share that. Mi ta kere cu den pasado tambe nos a papia den mi show bijvoorbeeld di oral histories nan cu na Aruba tin hopi informacion y hopi knowledge cu ta bay perdi tin ora cu generacion nan, so nos no ta record nan anywhere y nos no ta share nan necesariamente, por ta generacion nan mas young por ta no ta ni wak e balor tin ora, anto p'esey no ta pone atencion. Dus mi ta contento pa wak cu tin otro fundacion nan cu ta fully focused in other areas cu toch ta contributing to this as well dor di Laga hende sinti, vooral e generacion por ta mas grandi, sinti cu e conocemento y informacion cu nan tin por ta hopi valioso. E ta hopi valioso pasobra cu vooral nan a wak naturalesa y nan a biba den un otro tempo. Dus esey ta shifting baselines. Anos a conoce more or less this, but Natasha conoce full un otro naturalesa cu ami no a get pa conoce. Dus asina nos grootouders tambe a get. Dus e ta importante pa nos sa eigenlijk kiko kiko ta gaande y inclui tur esaki den den e maneho. Sí, sí, e conocemento ta esencial pa esey no bay perdi, pero tambe pa nos identidad como Arubiano no bay perdi. For sure, for sure. So, mi kier a puntra boso si tin anything else cu boso kier leave us with, cu boso ta pensa we should keep in mind moving forward from today. Sí, alright. Na Ingles, be hopeful, there's always hope, but please be mindful, be aware, be respectful, go gently, be part of the huge ecosystem, be aware of the connectivity and your impacts, and walk gently on this little island that we call home, which is beautiful. Thank you. Mi no sa si mi ke bisa algo mas di esei. Pero, Tyson, is there anything you want to say? No, I guess I'm more, mi no ke bisa activista, pero mas advocate for nature person. Manera mi a bisa caba, speak out for nature, para on behalf of nature. Keda hasi esaki pasobra once we stop talking about this, e ta bira mas erg. Be an ambassador, be the best person you can be for nature. Join e otro NGO's nan. Nos tur ta haciendo hopi trabou y e ta un trabou hopi grandi. Shout out di biaha pa e full e nature NGO network nan cu nos tin na Aruba. Ami ta bisa cu mi tin seis aña na Fundacion Parke, sorry, Aruba Conservation Foundation, pero nos ta trahando eigenlijk riba schoudersnan di otro hendenan den pasado, manera hendenan manera Olinda Rasmijn di Stima Aruba, ta hendenan cu hopi aña a traha pa conservacion di naturalesa y mi ta kere e ta very good pa nos continua cu esaki tambe. So, si bo tin tempo, busca un nature NGO, I'm sure nan ta fully open pa embrace bo. Pa asina bo por partisipá i yuda konservá Aruba su naturalesa. Thank you so much pa bin e djasabra mainta aki bebe un koffie ku mi i kombersá. I really appreciate it. Thank you Natasha, thank you Tyson. It's always a nice conversation. Anto ya, spera hendenan ku a skucha i hopefully a siña algo nobo. Hopefully a thing or two. Mi ta spera ku boso ta sinti un tiki motivá tambe. Pa pa kier hasi un diferencia. Mi sa cu ta tin algun cos cu a sona un tiki tristo, pasobra ami a bira un tiki tristo at some point. Pero mi tin cu bisa si cu mi ta mi ta contento pa wak cu tin asina hopi proyecto y asina hopi cosnan pasando. So I do look forward to keep seeing what's happening. For sure looking forward pa wak e proyecto di Cascabel sigui develop. Pero thank you for listening. Si bo a catch e episode aki towards the end. Ta ok, e ta riba Facebook y YouTube di Cool FM, di Sincerely Carolina. Riba djamars bo ta bay por haña riba bo favorite podcasting platform, Spotify, Apple Podcast. Share it with somebody si bo ta sinti cu algo a stand out, anto bo kier pa otro hende scucha esaki tambe. Anto laga mi sa kico boso kier tende di djele in the coming weeks to let me know. Anto, yes, thank you to my awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about this Saturday morning. Thank you to La Roche-Posay, to Total, to Gain, and to Cool FM. I appreciate you so much. See you again next week. Anto, make better choices. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international.